Kita coba cek ke sini. Di sini ada pintu. Ada pintu, teman-teman. Barusan kalian mendengar gak ada suara ketukan? Wow, seperti ini ya. Oke. It's raining, it's pouring, the old man is snoring. He went to bed and bumped his head, couldn't get up in the morning. Hai semuanya, jumpa lagi di channelku ya. Oke teman-teman, di kesempatan kali ini aku akan mengeksplor sebuah rumah jutawan berhantu, teman-teman. Jadi informasi yang ku dapatkan dari warga setempat, konon rumah mewah ini berhantu ya teman-teman, dan sudah terbengkalai sekitar hampir 20 tahunan ya. So gak tahu pemiliknya kemana ya. Jadi kabar itu agak simpang siur teman-teman ya. Daripada kita penasaran, oke, langsung saja selamat menonton dan ayo kita tuntaskan. Oke teman-teman, jadi lokasinya seperti ini. Di sini sudah banyak semak-semak belukar ya, dan memang ya sepertinya memang sudah lama ditinggalkan ya. Dan di sini ada pohon besar. Ini pohon mangga kayaknya. So kita coba cek. Oh ya, teman-teman jangan lupa pakai BPJS, biar pakai jempol dan subscribe agar aku semakin semangat membuat video-video eksplorasi untuk kalian. Oh iya, di sini ada sebuah pintu teman-teman. Mohon maaf terdengar suara kendaraan karena lokasinya ini di pinggir jalan raya teman-teman. Oke, kita coba cek sini dulu ya. Oke, seperti ini. Di sini ada tangga dan ada akar juga yang sudah masuk ke bangunan ini teman-teman. Oke, dan oh ya, mohon maaf ya, terdengar suara bising karena di sebelah sana itu ada acara kayak nikahan begitu teman-teman. Oke, kita review sini dulu. Dan ini sepertinya adalah bagian kamar mandi. Masih bagus ya. Baik, kita coba cek ruangan ini. Aduh, ini plafonnya mau jatuh, bahaya. Sudah seperti ini teman-teman. Oke, fine. Dan di sini ada sebuah apa ini? Kamar ya mungkin. Oke, baik. Ada foto Pak Harto juga di sini. Dan di sini ada telepon. Kita coba cek teman-teman. Kayaknya listriknya
Udah mati mungkin ya. Oke, fine. Kita masuk sini. Privat. Oke. Oh, seperti ini. Oke. Ini sepertinya alat-alat untuk bangun tukang begitu ya. Mungkin begitu teman-teman. Wait, bentar. Ini kenapa ya? Kok agak redup? Oke. Ada botol. Apa ini? Nestle Fuel Life. Endorse teman-teman. Oke, baik. Kita coba cek bagian lain. Oh ya, di sana ada tangga tuh. Sana ada tangga. Nanti kita coba cek ke sana ya. Kita kesini dulu. Ini wastafel. Di sini ada pintu. Tapi sepertinya dikunci. Waduh, semakin kesini terdengar ya. Sepertinya acaranya di sana ya teman-teman. Acara nikahan. Seperti ini teman-teman. Tuh kesana nggak tahu ya. Tapi kayaknya sudah lebat semua di sini. Oke, bodo amat. Kita coba cek jalan yang lain ya. Ini ada tangga teman-teman. Kita coba lewat sini. Tapi kayaknya tertutup teman-teman. Ini sepertinya sudah terbuka, tapi gak bisa ditarik teman-teman. Aduh, lewat mana ya? Gak bisa dibuka teman-teman. Oke, kita lewat bagian lain. Kita coba cek semua bagian-bagiannya. Oh, di sana juga ada pintu teman-teman. Mari kita cek. Oh, ini meterannya sudah gak ada ya. Berarti telepon tadi itu mati teman-teman. Kita coba cek deh. Gak ada yang nyala. Iya, ini listriknya sudah gak ada teman-teman. Ini ada pintu. Waduh, terkunci juga teman-teman. Kita coba cek. Ini jendela. Kita coba cek ke sini. Di sini ada pintu. Ada pintu teman-teman. Barusan kalian mendengar gak ada suara ketukan di pintu ini? Astagfirullahaladzim. Mungkin hanya perasaanku. Oke, kita cek. Gak bisa. Gak bisa. Oke, kita cari jalan lain teman-teman. Dan wow, dalamnya seperti ini. Mewah teman-teman. Oke, fine. Kita cari jalan lain.
karena kita belum nemu jalannya ya. Oh, ini ada jalan menurun teman-teman. Sepertinya kita bisa lewat sini ya. Oke, kita coba lewat sini. Dan di sini semak-semaknya sudah tinggi, men. Oh, ini gerbangnya teman-teman. Sangat tinggi sekali. Wow. Ini ada garasi teman-teman. Oke, baik. Kita coba lewat sini. Wait, lighting kenapa sih? Seperti ini. Ini ada yang terbuka teman-teman. Wih, bisa lewat sini kayaknya. Oke, dan di sini sudah dipenuhi dengan akar-akar pohon yang masuk ke bangunan ini. Wih, suram. Nggak bisa. Di sini ada tangga teman-teman, tapi saya nggak bisa. Oke, kita coba cek sini. Wow, seperti ini ya. Oke, teman-teman. Jadi sepertinya jalan sini itu ada ya. Di belakang sini ada ruangan teman-teman. Ini terbuka ya. Oke, sebelum kita ke sana, kita cek yang belakangku sini dulu ya. Sini juga ada ruangan, dan mohon maaf terdengar berisik karena di arah sana itu seperti ada acara begitu ya, nikahan mungkin. Kita cek dulu. Ada suara anak-anak mungkin dari atas sana ya. Dan di belakang sini juga gerbang, tapi sepertinya nggak bisa. Oke, kita lewat yang pintu kamar terbuka tadi ya. Oke teman-teman, kita lewat sini. Wow, epic man. Wih, di sini masih ada AC-nya dan ada kasur teman-teman, spring bed. Di sini ada lemari juga. Oke, kita coba cek dulu. Kosong ternyata. Kosong teman-teman. Hai. Oke, kita cek dulu lemarinya ya. Sini juga ada lemari. Wow, epic man. Wow, keren, masih bagus. Oke, ini ada pintu. Kita coba ke sini ya. Bisa teman-teman. Halo, assalamualaikum. Punten. Kayaknya aman. Oke, let's go. Nah teman-teman, jadi ini ruangan dalamnya seperti ini, sangat mewah sekali. Wow, keren ya. Sebelum kita ke sana, kita ke sini dulu. Di sini ada ruangan. Oke. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, di sini juga ada lemari, men.
Keren ya. Wow. Wow, mewah sekali teman-teman. Wih, keren, keren. Wow, sepertinya ini lokasi yang sangat keren. Oke, di sini ada kamar mandi. Ada pintu juga di sini. Wow. Dan berisik ya, mohon maaf teman-teman. Di sana ada acara nikahan. Jadi ya bising. Wow, tiap ruangan ada AC teman-teman. Keren. Oke, keren sekali. Kita coba cek ke ruangan ini teman-teman. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam solid. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Wow. Keren. Wah, lampu gantungnya teman-teman. Kalian bisa melihat lampu gantung yang sangat mewah sekali. Wow, sayang sekali ya. Rumah seperti ini ditinggalkan begitu saja. Dan wih, ada komputer juga di sini. Wih, keren. Oh, di sini ada kosong ya. Oke, kita ke mana dulu ya? Aku bingung. Dapat lokasi yang sangat istimewa teman-teman. Dan kita ke sini dulu aja deh. Oke, baik. Di sini ada kamar mandi. Wih, seperti ini. Dan ini sudah mengelupas teman-teman. Sangat sayang sekali. Wow, ada spring bed lagi teman-teman. Wow, keren. Di sini ada kaca mewah. Wow. Halo guys. Excuse me. Wow, keren. Benar-benar keren teman-teman. Wow, ini ada kasur seperti ini, spring bed ya, keren sekali. Wow, wih, ini apa ya? Panel AC kah? Sepertinya begitu. Wow, kalian bisa melihat di sini ada spring bed dan lemari yang memang mewah teman-teman. Seperti ini. Wow. Keren. Wow. Kalau dibilang jutawan, mungkin ini lebih ya. Bukan jutawan ya. Miliarder bisa. Wow. Sudah kosong. Ini lemari mahal. 20 juta mungkin ada ya. Dan di sini ada pintu lagi. Tapi sayang terkunci. Oke. Kita ke ruangan yang lain teman-teman. Oh ya, ini ada tangga. Sepertinya lantai 2 ya. Wow, keren. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam solid. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Waduh, berisik sekali. Oh ya, nanti kita ke sana ya. Kita ke sini dulu. Wow, sepertinya sudah ada beberapa orang yang masuk ke sini ya. Karena bisa dilihat ini sudah pada porak-poranda. Harusnya masih rapi. Keren. Kita cek lemari ini dulu. Tapi sepertinya kosong deh. Ih, banyak kunci teman-teman. Wow. Keren. Wow. Wow. Di sini ada meja. Aduh, apaan? Apa ini? Gak tahu deh. Kok kenapa banyak pecahan kaca ya di sini ya? Perbuatan orang-orang yang tidak terpuji mungkin. Dan di sini juga ada meja yang memang mewah, teman-teman. Wih. Aduh. Ini surat apaan? Kosong. Berat. Oke, sebelum kita menyusuri ke sana, kita ke sini dulu. Di sini juga ada ruangan, teman-teman. Oke, fight. Oh, ini sepertinya gerbang tadi ya. Oke deh. Wow, keren. Oke, kita ke mana dulu ya? Aku bingung deh. Wih,
Kursi legenda teman-teman. Keren sekali. Oke, fine. Oke, kita kesini dulu. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow, sofa yang masih bagus juga teman-teman. Wow, keren. Aku terperangah melihat lokasi ini. Sangat keren sekali teman-teman. Oke, ini ada botol apaan nih? Kenapa di sini ada Gul kopi endorse lagi nih? Oke, dan ada kulkas mewah juga di sini teman-teman. Wow, gila. Astaga naga, kulkas ini mewah sekali teman-teman. Wow, dan di sini baunya nggak enak ya. Wow, di sini ada dapur juga, sangat mewah. Oh, ada pintu. Kita coba cek sini. Terkunci sayang sekali. Oke, fine. Mungkin sebagian dapur ini sudah kosong ya. Oke, jadi kita biarin aja. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Apaan tadi? Bodoh amat, perasaan mungkin. Oh iya, aku tadi mau ke mana ya? Oh, ini pintu tadi ya teman-teman. Sialan, aku lupa. Oke, kita naik ke lantai 2 mungkin ya. Ini adalah lantai 2-nya teman-teman. Dan sangat mewah sekali ya. Wow, keren. Wow, istimewa teman-teman. Ini rumah yang sangat istimewa. Sayang sekali ditinggalkan begitu saja. Aku yang bekerja bertahun-tahun gak bisa beli rumah seperti ini. Aduh, kurang bersyukur apa coba? Rumah seperti ini ditinggalkan begitu saja. Nah, di sini juga ada lemari lagi yang memang mewah teman-teman. Wow, keren. Lokasi ini sangat keren sekali. Oh ya, ini ada 2 pintu. Mana dulu ya? Sebaiknya kita kesini dulu deh. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini teras ya? Oh, acaranya di sana teman-teman. Pantas saja berisik. Aduh. Oh, ini cuma seperti ini deh. Oke, baik. Oke, fine. Ini ada pintu. Kita coba masuk sini. Celebrity inside. Oke, siap. Punten. Assalamualaikum. Kamar mandi dalam. Kamar yang memang mewah teman-teman. Wow, keren. Ini benar-benar keren di sini teman-teman. Wow. Wih. Tapi sudah kosong ya. Cuman lemarinya ini mewah semua loh. Oke, kita coba cek. Waduh, AC lagi kan. Tiap kamar ada AC-nya ya. Wow, keren. Kita coba. Ini kosong. Cuma seperti ini. Dan bahaya, sudah pada jatuh teman-teman. Oke, fine. Oke. Keren. Lokasi yang sangat keren sekali teman-teman. Aku gak menyangka rumah semewah ini ditinggalkan pemiliknya ya. Sayang beribu sayang teman-teman. Wow. Ini kamar mandi tadi ya teman-teman. Oke, kita kembali ke bawah. Sepertinya ruangannya memang sudah semua teman-teman. Wait, suara orang nyanyi. Malum di sana mungkin ada acara seperti ya nikahan begitu. Bodo amat deh. Oke, kita turun teman-teman. Wow, rumah ini sangat super mewah sekali. Wih, keren. Kenapa ngeblur? Oke, kita turun.
Apa tadi? Halu bodo amat. Ya, seperti ini kondisinya, dan ini adalah lampu yang sangat mewah, teman-teman. Wow. Jarang-jarang lah aku nemu tempat seperti ini. Oke, keren. Kita kembali. Yah, aku belum buka ini ya. Ini apaan ya? Penasaran gua. Kosong, teman-teman. Tak ada apa-apanya. Baik. Keren. Oke. Dan memang bagiannya sangat istimewa semua di dalam rumah tersebut, teman-teman. Oke, fine. Wow. Keren. Dan ini juga ada komputer zaman purbakala, teman-teman. Komputer yang ya mewah di zamannya ya, seperti ini. Wih, keren. Oke. Loh, pintunya yang mana ya? Oh, ini lupa. Nah, kita sampai di lokasi yang tadi, teman-teman. Oke, kita tutup lagi. Oke, teman-teman. Jadi sepertinya ruangannya memang sudah ku explore semua, dan wow, mewah sekali, teman-teman. Ya, beginilah kondisi rumah jutawan berhantu, yang konon katanya berhantu begitu. Tapi ya gak tahu deh, agak simpang siur begitu. So, buat teman-teman, terima kasih ya telah menonton video ini. Jangan lupa untuk selalu sedekah pakai BPJS-nya, bayar pakai jempol, dan subscribe. Namaku Hans dari Semarang. See you next time, dan bye-bye.